Hoy nos encontramos en el camino Quillatú-Secta Faja. A mis espaldas pueden ver el camión de bacheos de vialidad, tratando de reparar en parte este camino que está en muy pésimas condiciones. Qué lamentable cuando hay inversiones públicas que no superan los 10 años y las encontramos en estas condiciones. Y volvemos a reiterar que tengan cuidado los automovilistas que transitan a diario por este sector, porque hay una cantidad de baches enormes que se han formado donde se pone en riesgo la integridad de quienes transitan a diario por este sector.